Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˍ hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ January pa 19 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ ehˉ 11. Yawˇ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon cawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teh taˍ peuˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ shiˍ gaˇ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'a te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, hpehꞈ la tuˬ yoˬ. 1000 nyi ha 48 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Germany mvuhˇmiˬ le, Yeˍraˍmaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Cologne meh ve venˇ teˇ venˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ ve yehˬ teˇ hpaˍ le, bon yehˬ teˇ hpaˍ, Master Gerhard k'oˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ, bon yehˬ lonˉ maˇ nawˇ maˇ hteh ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te taˍ ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ taˍ te ve awˬ yanˇ taˍ leh yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve chaw, ngaˬ suh kaꞈ, ngaˬ suh-oˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ kaꞈ bon yehˬ lonˉ chi ve teˇ maˬ te maˇ peuˬ g'a hehˉ tehꞈ dawˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, awˬ yanˇ maw chaweh te laˬ kaꞈ maˇ peuˬ. 1473 hk'awꞈ hk'a gaˬ bon yehˬ chi htaꞈ te laˬ ve le, awˬ ha hk'awꞈ awˬ ha hk'awꞈ te laˬ ve hk'e kaꞈ maˇ peuˬ. 400 hk'awꞈ hk'e caꞈ mawˬ kaꞈ maˇ peuˬ g'a. Chi pa taw 1842 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ te leh, 1880 hk'awꞈ gaˬ htaˇ bon yehˬ lonˉ chi peuˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawꞈ ve awˬ yanˇ te leh peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ k'awꞈ shawˍ k'o, 632 hk'awꞈ maw htaˇ hehꞈ, Cologne Cathedral k'oˆ ve le, bon yehˬ lonˉ uiˍ jaˇ ve k'o Cathedral k'oˆ ve chi, caˬ buˇ lonˉ teˇ hpaˍ, caˬ buˇ ve bon yehˬ teˇ hpaˍ maˇ leh uiˍ jaˇ ve bon yehˬ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh Cathedral k'oˆ ve bon yehˬ lonˉ chi htaꞈ te peuˬ ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ chi lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ hk'e le te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ chehˇ taˍ sheˍ ve yoˬ. Maˇ peuˬ puiˉ dawˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o peuˬ ve lawˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ taˍ ve kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ le. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ ve awˬ yanˇ te taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Beautiful in its time le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh maˇ hpehꞈ la sheˍ ve teˇ hpaˍ awˬ pon nyi ma maˇ kiˍ tuˬ, maˇ mawˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw leh chi teˇ yanˇ gaˬ taˍ te k'o, chi teˇ yanˇ gaˬ k'o peu-eˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ nyi awˬ haˉ shawˍ leh te puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ vaˇ chaweh peu-eˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e le. G'uiˬsha te ve kanˉ chi awˬ ne maˇ kiˍ ve hk'e yawˇ maˇ kiˍ leh, awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ yawˇ peuˬ k'ai g'a ve lawˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. G'uiˬsha tiˍ teh taˍ ve yawˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve lehˬ, vaiˇ kaꞈ maˇ vaiˇ ve hk'e le, awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ maˇ leh ve awˬ yanˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon cawˇ ve awˬ yanˇ te teh taˍ peuˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hehꞈ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, taˇ kiˍ taˇ monˇ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Kiˍ ve monˇ ve chi ve chi awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ e tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'e hpehꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ nyi ma gawehˬ te, taˇ kiˍ taˇ monˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ chi Liꞈ hpu hk'aw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 8 te leh 14 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ maꞈ bawˆ tuˬ ve law-a ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ caw hoˆ-a taˍ ve, Saˍmo-eˍlaˆ maˇ laˬ leh Saˍmo-eˍlaˆ laˬ ve htaꞈ law-a ve, Saˍmo-eˍlaˆ laˬ k'o tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha htaꞈ na nyi tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ piˇ taˍ ve tiꞈ taˍ ve suhˍ nyi gaˬ-oˬ kaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ maˇ laˬ. Hpiˇliˇtiˆ chaw caw hoˆ-a ve pa taw kawˆ jaˇ ve pa taw, Sawˉluꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ meuˇ awˬ meuˇ teˇ moˍ poˬ teˇ moˍ yawˇ htaꞈ baˬ leh ji hpaw-e ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ law maˇ g'aˇ-oˬ htaˇ, yawˇ tuˉ tanˇ ve yoˬ. Yawˇ tuˉ tanˇ peuˬ htaˇ Saˍmo-eˍlaˆ gaˬ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ te maˇ hpehꞈ ve kanˉ nawˬ te ve le. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ na ve le. Tuˉ tanˇ tuˬ k'oˆ ve chaw nawˬ te tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Ngaˬ te tuˬ ve kanˉ naˉ hteˇ k'o le, Saˍmo-eˍlaˆ yawˇ te tuˬ ve kanˉ. Yaꞈ hk'aˇ, Sawˉluꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ baˬ poˬ, Chi pa taw yawˇ hkiˬ jaˇ moˇ jaˇ maˇ hpehꞈ-o, haˆ tuˉ tanˇ leh haˆ na nyi tuˬ loˍ-o tehꞈ dawˇ ve chi awˬ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ yoˬ le. Ngaˬ paˉ awˬ chaw maˇ chehˇ-oˬ mehˍ, ngaˬ maꞈ yaˇ maˇ chehˇ-oˬ mehˍ, maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ, hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ mehˍ k'oˆ ve chi hk'a peuˬ chi awˬ, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ. G'uiˬsha awˬ pon k'o awˬ hk'awꞈ nawˉ leh ve k'oˆ ve chi awˬ, maˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ Sawˉluꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve pa taw, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve awˬ lawn peuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ la taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 24 tehꞈ 34 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, shaˍ caˇ bawˆ k'awꞈ la ve Iˉshaw lehˬ, awˬ meuꞈ jaˇ-oˬ ve pa taw, awˬ nyi paˍ nawˆ shiˍ caˉ chehˇ ve mawˬ leh lawˬ caˇ htaˇ maˇ piˇ. Ngaˬ ve nawˬ ve awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ maˇ piˇ laˇ k'o, maˇ caˍ laˇ k'oˆ piˇ leh, meuꞈ jaˇ-oˬ, law maˇ g'aˇ-oˬ. Yawˇ te caˇ hk'aˬ hk'aˬ mawˇ-e mawˇ tuˬ ve le, hk'aˬ mawˇ maˇ mawˇ taˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te caˇ gaˇ-oˬ, maˇ law gaˇ-oˬ, meuꞈ jaˇ-oˬ ve pa taw, hk'a sha sha g'a ve htaꞈ caˇ keu-a yoˬ k'o leh, Yaˍkoˆ k'oˆ piˇ ve, Yaˍkoˆ lawˬ ve hk'e le, awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ piˇ-a leh, nawˆ shiˍ g'uiˬ teˇ hkeh te leh paˍ caˇ taˍ ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ la htaˇ, awˬ viˉ paˍ ve awˬ bon g'a keunˍ ve yawˇ maˇ g'a-oˬ, Yaˍkoˆ g'a k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 11 tehꞈ 15 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ k'o Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ ve Moˉseˍ lehˬ, hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ-a kaꞈ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve chaw ceuˬ Heˍbrehˇ chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw g'aˇ lehꞈ ve g'aˇ caˇ ve nyiˉ te baˉ te ve mawˬ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o Heˍbrehˇ chaw teˇ g'aˇ leh Eˇjiˇtuꞈ chaw yaꞈ daꞈ chehˇ ve chi htaꞈ yawˇ chaw Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ leh yaꞈ gaˆ faiˇ ve, oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ gaˇ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve htaꞈ te-a ve pa taw, chaw tiˇ pehˍ ve awˬ lawn htaꞈ te leh Moˉseˍ chi Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo g'a hpaw tawˆ-e ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ taˍ kuˬ htaˇ taˍ leh k'oˆ piˇ-a ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ cawˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, yaˇ paˍ cawˬ la tuˬ yoˬ naˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ-a ve law maˇ g'aˇ-oˬ ve pa taw, Saˍraˆ kaꞈ law maˇ g'aˇ-oˬ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ law maˇ g'aˇ-oˬ ve pa taw, yawˇ hui shiˍ veu laˇ ve Eˇjiˇtuꞈ awˬ ceˬ ma Haˍgaˍraˆ geh chehˇ tcuh ve, Haˍgaˍraˆ k'awꞈ heuˆ piˇ heuˆ tcuh ve naˉ, awˬ miˇ ma e te tcuh leh oˇ kaˬ lo yaˇ cawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o k'o awˬ lawn chi teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve chi, G'uiˬsha k'oˆ-a ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve htaꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ kiˍ tuˬ maˇ mawˇ tuˬ, nyi ma gawˬ lehˬ teh tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyi ma kiˍ jaˇ leh mawˇ jaˇ leh te ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ heˆ ve hk'e le, G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'ai gaˬ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh luˬ k'ai ve law, maˇ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law htaˇ, taˇ kiˍ taˇ mawˇ, nyi ma zuhˬ chaweh taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ ma coˇ caˇ leh hk'aˬ ma law kaꞈ hk'aˬ ma te kaꞈ maˇ hpehꞈ la sheˉ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Haˍbaˍkuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, Haˍbaˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ chi maw jaˇ ve hk'e hpehꞈ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ gaˬ la chehˇ-oˬ ve pa taw, hk'a dehꞈ law taꞈ k'oˆ ve, maw teˇ k'o maw jaˇ-oˬ ve yoˬ. Nyi ma hk'aˇ laˬ chehˇ-oˬ ve, laˬ chehˇ-oˬ ve mehˬ teˇ hkui lo-a mehˬ laˬ chehˇ-oˬ ve mehˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, yaꞈ nyi awˬ co-e meuˇ hteuˉ yehˇ ve phone yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw meuˇ lo cawˬ-a ve naˉ, maˇ tawˆ la sheˍ kaꞈ laˬ chehˇ-oˬ ve yaꞈ k'aw k'aˉ gaˬ-oˬ ve k'oˆ ve naˉ, heˍ ve, aˉ hk'aw chehˇ ve kaꞈ ngaˬ aˉ hk'aw maˇ chehˇ k'oˆ ma awˬ baˬ chehˇ ve k'oˆ leh heˍ ve, meuˇ hteuˉ hk'aw k'o chi hk'e te heˍ daꞈ ve k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ law-a ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ k'o awˬ tehˬ awˬ na laˬ ve yoˬ. Maˇ gaˬ la sheˍ ve ceh, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ mehˬ. Awˬ lawn k'o, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 1 lehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ kuˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maˇ g'a. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 21, 1 leh 2 awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, awˬ yanˇ 25 hk'awꞈ hk'e maw htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi Aˍbraˍhanˍ geh lo gaˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Haꞈ maˇ gaˬ la puiˉ, haꞈ maˇ hpehꞈ la puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ yeunˇ hkanˍ leh law-a sheˍ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ, bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˇ jaw ve naˉ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ, ngaˬ hui chehˇ ve yehˬ le, paˍ vaiˉ lo chehˇ ve teˇ hkui k'o Liꞈ hpu cuˇ yehˬ caˇ-o lonˉ ve yehˬ hk'aw lo naˉ, oˇ ve awˬ paˇ lo maˇ kaꞈ cehˬ le, maˇ kaꞈ cehˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Awˬ shiˍ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la laˇ k'o, ca g'a-oˬ hehˉ dawˇ k'o ca nyiˉ-a nyi ve, laꞈ shiˍ k'oˆ te nyiˉ-a nyi ve teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, heh jaˇ ve pa taw laꞈ shiˍ k'oˆ haiˬ maˇ tawˍ. A ciˉ nuˇ ve teˇ hpaˍ k'o laꞈ shehˍ k'oˆ haiˬ deˇ deˇ k'ai ve, teˇ haiˬ tiˉ maˇ heˆ, laiˉ haiˬ k'ai ve, ngaˬ k'aꞈ nyiˉ ve, yawˇ k'aꞈ nyiˉ ve, yawˇ k'aꞈ ca nyiˉ ve, meh yaˇ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo meh awˬ hehˉ dawˇ leh nyiˉ leh nuˇ ehˍ k'ai k'o caˇ dawˇ ve naˉ. Chi pa taw laꞈ shehˍ k'oˆ haiˬ deˇ deˇ k'ai ve k'o, g'a law ve k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ ceh k'o g'a law nyi ve. Cawˬ kaˬ lo Yoˇsehꞈ kaꞈ yawˇ mawˬ a ve zuhꞈ maˆ teˇ maˬ biˇ la tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ 13 hk'awꞈ hk'e g'a yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Daˍviˆ kaꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon naˍ maˇ pfuhˍ piˇ-oˬ ve g'a hkanˍ kaꞈ, Sawˉluꞈ maˇ suh ve ceh ceh, yawˇ jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ la pa taw awˬ yanˇ oˇ ve kaꞈ 13 hk'awꞈ hpaˆ maw ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, yeunˇ laˇ-oˬ kaꞈ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ ceh k'o awˬ hk'aw leh maˇ hpehꞈ la ve pa taw, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ nyi ma taˇ kiˍ taˇ monˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ ceh vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw chaw oˇ taˇ nyi, shu aꞈ taˇ nyi, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ taˇ nyi, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui nyi ma gawˬ lehˬ taˍ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ leh meuˇ te shuiˉ paˍ, awˬ leh meuˇ te biˇ paˍ, te leh paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hk'aˬ ma coˇ caˇ leh te kaꞈ awˬ leh meuˇ ca te shuiˉ maˇ g'a, ca te biˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ leh meuˇ te biˇ laˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ ehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ tanˬ te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'a gaˬ kanˉ oˇ ve htaꞈ te peuˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ tehˬ ve yoˬ. Tanˬ te shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'e le, te peuˬ piˇ tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 130 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taweh 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ awˬ leh meuˇ te biˇ laˇ tuˬ yoˬ, te shuiˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Noˉaꞈ awˬ co-e, Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ lonˉ te ve, te peuˬ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ga piˇ ve hk'e, hui sha hpawˇ ve yehˬ miˉ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha hoˆ piˇ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ te peuˬ ve hk'e, iˉ kaˆ htoꞈ ve kanˉ chi iˉ kaˆ yaweh peuˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hk'a lehˬ te peuˬ ve, iˉ kaˆ htoꞈ te ve ceh maˇ heˆ. Yaweh leh miˬguiˬ goˬ hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ te ve, Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw k'awꞈ tawˆ la htaˇ, chaw yaˇ maˇ cawˬ suh peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ k'awꞈ te leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shu ceˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ yawˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, awˬ leh hk'a gaˬ shiˍ k'ai piˇ te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Daˍviˆ naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve g'a hkanˍ ve, jawˇmawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ g'a hpaw toˇ ve, yaꞈ hk'aˇ g'a hpaw toˇ tuˬ ve awˬ yanˇ peu-eˬ piˇ lawˬ ve yoˬ. Sawˉluꞈ htaꞈ suh piˇ lawˬ leh, Daˍviˆ jawˇmawˇ g'a te tuˬ ve awˬ yanˇ G'uiˬsha k'awꞈ ga la tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ, tanˬ te shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Awˬ leh meuˇ te biˇ laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve kiˍ tuˬ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ moˉ tuˬ, awˬ paˇ awˬ keu ve nyi leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve hkiˉ tuˬ cawˬ le. Teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ hpehꞈ la sheˍ k'o, nyi ma taˇ luˬ. Awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Maˇ hpehꞈ la sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ shu aꞈ nyi leh nawˬ nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ ve nyi ma loˍ ve kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Ngaˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ. Ngaˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chi hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw awˬ yanˇ htaꞈ law puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ law a k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te shehˍ hpaˇ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ te biˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ k'oˆ taˍ ve, beautiful in its time. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te taˍ peuˬ ve pa taw, awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh cawˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ teh taˍ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ cawˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a tcuh laˇ leh, zuhꞈ nawˇ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui paw la ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, suh tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te shehˍ hpaˇ leh awˬ leh meuˇ te biˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ la sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pon te hpanˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ a shaꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, te yaꞈ ve te hpiˆ ve, te luˬ ve te shonˇ ve leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ hk'oˆ htaꞈ yawˇ k'ai ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo tu gaˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu na-e laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ nyi ma luˬ tuˬ laiˉ ceuˬ ve awˬ pon, sho sho sha sha peuˬ peuˬ taˆ taˆ te dawˇ maˇ tawˆ dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le maˇ te ponˬ k'ai leh awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ, peuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hpanˍ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, caˍ laˇ taw laˇ sheˍ, feuˉ la deh laˇ sheˍ. Awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ k'a yaˇ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'a suhˍ a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ taˍ ve, dawˇ haˍ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ga laˇ paˍ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve kanˉ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ, ngaˬ hui ca yawˇ, ngaˬ hui ca yawˇ, gu chehˇ ve yoˬ, gu chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hpeuꞈ awˬ hk'aw, nawˬ hpeuꞈ awˬ hk'aw, chehˇ ve chaw htaꞈ, chehˇ ve chaw htaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ, dawˇ caˇ maˇ tiꞈ, dawˇ caˇ maˇ tiꞈ. Mvuhˇ hpeuꞈ hk'aw chehˇ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, awˬ lawn caˇ maˇ piˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ tcuh. Mvuhˇ awˬ to maˇ te k'o, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ te k'ai ve htaꞈ nawˬ shiˍ-oˬ mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˇ piˇ, venˇbaˆ hk'aw chehˇ ve chaw htaꞈ, uiˍ jaˇ yaw ve htaꞈ g'a tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te loˬ mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ hk'aw chehˇ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, awˬ lawn caˇ maˇ piˇ tuˬ nawˬ htaꞈ yawˇ tcuh. Nawˬ awˬ to maˇ te k'o, G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ leh k'ai ve htaꞈ nawˬ shiˍ-oˬ mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˇ piˇ, venˇbaˆ hk'aw chehˇ ve chaw htaꞈ, uiˍ jaˇ yaw ve htaꞈ g'a tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te loˬ mehˍ. Venˇbaˆ yaˇ hk'aw Yeˍsuˆ awˬ suhˍ laꞈ sheˍ ve, awˬ suhˍ laꞈ sheˍ ve yoˬ, awˬ suhˍ laꞈ sheˍ ve. Venˇbaˆ htaꞈ g'a k'oˆ tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ k'oˆ tuˬ, yawˇ hk'aw g'a kaˇ te shaˍ, yawˇ hk'aw te te yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hk'aw Yeˍsuˆ awˬ suhˍ laꞈ sheˍ ve, awˬ suhˍ laꞈ sheˍ ve yoˬ, awˬ suhˍ laꞈ sheˍ ve. Venˇbaˆ htaꞈ g'a k'oˆ tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ k'oˆ tuˬ, yawˇ hk'aw g'a kaˇ te shaˍ, yawˇ hk'aw te te yoˬ. Ngaˬ hui bon awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, yawˇ hk'aw g'a te tuˬ ve laˇ. Nawˬ bon yaˇ cawˬ sheˍ ve k'o, yaꞈ nyi g'a te te, jawˇmawˇ ve kanˉ htaꞈ miˬ piˇ cawˬ ve awˬ lawn htaˇ, co hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ ca tuˬ maˇ piˇ sheˍ. Awˬ yanˇ naˉ leh sheˍ htaˇ, co hk'a peu-eˬ ca hk'awꞈ ve awˬ lawn maˇ piˇ. Ngaˬ hui bon awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, yawˇ bon ka tiꞈ tuˬ ve laˇ. Nawˬ bon yaˇ cawˬ sheˍ ve k'o, yaꞈ nyi g'a tuˬ te Jawˇmawˇ ve kanˉ htaˇ, miˬ cawˬ ve awˬ lawn htaˇ, co hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ ca tuˬ maˇ piˇ sheˍ. Awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ, co hk'a peu-eˬ ca hk'awꞈ ve awˬ lawn maˇ piˇ.